a El Narrador de Historias. Mis queridos narraescuchas, sean bienvenidos una vez más a este rincón de sombras y susurros donde habitan leyendas. Hoy viajaremos hasta el norte de México, a las tierras áridas y orgullosas de Durango, donde el eco metálico del ferrocarril no solo llevó progreso, sino también historias que se quedaron grabadas en la grava caliente y en el silbido del viento. Nazareno, un pueblo que despierta con el rugir del tren y se duerme con su eco, donde el amanecer tiñe los rieles de sangre oxidada y los cerros parecen guardianes de un pasado que se niega a morir. Esta es la historia del hombre sin cabeza de Nazareno Durango. Nazareno era un poblado humilde, fundado en torno a la esperanza del hierro y el sudor. El ferrocarril central mexicano era su corazón, una serpiente de acero que cruzaba el desierto y unía pueblos enteros con su silbido. Ahí, los ferrocarrileros eran más que trabajadores, eran los guardianes del tiempo. Cada palanca que movían cambiaba el destino de trenes enteros y con ellos el rumbo de vidas completas. El sol caía sobre sus espaldas tostadas, las manos ennegrecidas sostenían herramientas pesadas, y el sonido de los golpes sobre el metal se mezclaba con la respiración del vapor. Era el ritmo del progreso, y también, sin saberlo, el preludio de una tragedia. Entre el ruido y el esfuerzo, la vida también seguía su propio viaje dentro de los vagones. Para muchos de ellos, el hogar no era una casa sino un vagón. Una caja de metal donde el calor se acumulaba durante el día y el frío cortaba la piel por las noches. Entre esas paredes de hierro había cocinas diminutas, camastros improvisados y una sola lámpara amarillenta que colgaba moviéndose con cada vibración del tren. Sobre una lámina clavada, una fogata descolorida les recordaba lo que habían dejado atrás: una esposa, un hijo, un campo que ya no volverían a ver. Cada silbido del tren era una promesa, una ilusión de regreso, aunque el camino fuera interminable. Así, entre la rutina y el cansancio, el destino seguía avanzando sobre los rieles, acercando el día en que todo cambiaría. Y así pasaban los días. El tren venía y se iba, dejando tras de sí el eco del metal y la esperanza de un mañana mejor. Pero el sol del desierto no perdona, y cada amanecer traía sobre los rieles una advertencia que todavía lleva el destino, y algunos destinos están manchados de sangre. Entre el humo del ferrocarril y la música del pueblo cercano, una noche el destino decidió cruzar su vida con la tragedia. La noche descendía sobre Nazareno y con ella comenzaba la historia del hombre que perdería su cabeza. Se cuenta que una noche de fiesta, un ferrocarrilero de Nazareno asistió a una boda ejidal. En aquellos tiempos, una boda no era solo la unión de dos almas, era el corazón de todo el pueblo latiendo al mismo compás. Las carpas de tela blanca ondeaban con el viento. Sobre las mesas había frijoles humeantes, carne asada y tortillas recién hechas. Y el aire olía a pólvora, perfume barato y flores de campo. Los violines marcaban el ritmo mientras el acordeón suspiraba entre risas, y bajo las estrellas los hombres bebían, las mujeres reían, y el polvo del suelo se alzaba como un velo dorado que cubría la alegría. El ferrocarrilero llegó con su gorra ladeada y el rostro encendido por el sol. Esa noche no era un obrero ni un hombre cansado, era uno más entre los suyos, dispuesto a olvidar la rutina del hierro y el humo. Y así, entre brindis y música, comenzó una noche que nadie nazareno olvidaría. El sotol corría de mano en mano
y nuestro ferrocarrilero bebió sin medida, desde el mediodía hasta que el sol se perdió detrás del cerro. Su risa era franca, abierta, casi infantil. El rostro enrojecido por el alcohol reflejaba una felicidad breve que solo da el olvido. Y cada trago la música parecía sonar más fuerte, y el mundo giraba con un ritmo propio, como si el suelo mismo se moviera al compás de su alegría. Entre risas y palmadas en la espalda levantó su copa una vez más. Por la vida, compañeros, por el tren que nunca se detiene. Pero incluso la euforia tiene un precio, y la noche comenzaba a cobrarlo. El baile se encendió como una llama, la banda tocaba sin descanso y el ferrocarrilero giraba torpemente con una mujer tras otra, levantando remolinos de polvo bajo los faroles de petróleo. Los niños corrían entre las mesas y los perros ladraban a los pies de los músicos, y las estrellas allá arriba parecían reírse con ellos. Por un momento todo fue perfecto. No existía el cansancio, ni la obligación, ni el tiempo, solo música, alcohol y una alegría tan pura que dolía. Pero incluso en las noches más felices hay una campana que nunca deja de sonar. De pronto, entre las risas y el bullicio, el ferrocarrilero se detuvo. Algo dentro de su mente, nublado por el mezcal, lo despertó de golpe. El cambio de día de las 11. Miró hacia la distancia y entre la bruma festiva alcanzó a ver el brillo de las lámparas en la estación balanceándose como un ojo vigilante. Su sonrisa se desvaneció lentamente, dejó la copa sobre la mesa, tomó su chaqueta y tambaleante se alejó del ruido de la fiesta, siguiendo el camino de grava. A cada paso, la música se hacía más distante y el viento del desierto le devolvía el eco de las risas, como si la montaña intentara retenerlo, sabiendo que ya no habría regreso. Esa noche, el tren no solo cambiaría de vida, también cambiaría un destino. Tambaleante con el alma entibiada por el alcohol, el ferrocarrilero se alejó del bullicio de la fiesta. El eco de la música quedó atrás, mezclado por el rumor del viento y el silbido distante de la locomotora. Sus botas golpeaban la grava con un ritmo errático, y el farol que llevaba en la mano dibujaba sombras que parecían seguirlo, alargándose sobre los rieles como dedos que lo invitaban a seguir. La noche estaba clara. La luna redonda observaba desde lo alto, derramando su luz pálida sobre el metal brillante de las vías. Parecía mirarlo con compasión, como si supiera lo que estaba por suceder. El tren aún estaba lejos, pero el destino ya se acercaba. Con torpeza, llegó al cruce de las vías. El vapor del ferrocarril se escuchaba a lo lejos, mezclado con el zumbido eléctrico del tendido telegráfico. Apoyó la linterna sobre el suelo y con ambas manos tiró de la palanca de desvío. El metal rechinó, protestando como una bestia vieja, y un destello saltó en la oscuridad cuando las piezas se trabaron. Cumplió su trabajo, pero su mente, nublada por el mezcal, ya no distinguía entre el deber y el cansancio. El tren cambiaría de vía sin problema, pero él había sellado su propio camino. El deber cumplido se transformó en un peso, uno que pronto lo arrastraría al descanso eterno. Cansado, vencido por la bebida y el trabajo, se dejó caer sobre la orilla del camino. El cuerpo le pesaba, la cabeza le daba vueltas, y en su mente la música de la boda aún sonaba, lejana, como un recuerdo amable que se negaba a irse. Se recostó sobre los rieles usando el saco como almohada, mirando al cielo donde las estrellas parecían temblar con él. Solo un rato, murmuró, hasta que pase el tren. Pero el sueño del borracho no tiene tiempo ni medida, y mientras cerraba los ojos, la tierra vibraba suavemente bajo su cuello. En el horizonte, una luz blanca comenzó a crecer. El ferrocarril cumplió su ruta, y él nunca volvió a levantarse. La máquina pasó sin detenerse, arrastrando el aire con un rugido que borró toda huella de la noche. Solo el eco quedó flotando entre los cerros, como si el viento repitiera su último suspiro.
Cuando el silencio regresó, la luna seguía ahí, testiga muda de un cuerpo sin cabeza tendido bajo los rieles, con la botella vacía entre sus dedos. En el pueblo, la música seguía sonando mientras la tragedia se consumaba en la soledad de la vía. Al amanecer, este trajo consigo el silencio más pesado que Nazareno recordará. El viento soplaba helado, arrastrando el polvo y el rumor de los rieles. Un grupo de campesinos caminó a sus labores y se detuvo al ver algo tendidos junto a la vía. El cuerpo yacía ahí, sin cabeza, rodeado de grava manchada de rojo oscuro. Las moscas ya zumbaban alrededor y el sol, recién nacido, bañaba la escena con una luz cruel sin compasión. Algunos hombres se santiguaron, otros retrocedieron sin poder apartar la vista. El silencio era absoluto, como si incluso el tren en su paso siguiente hubiera disminuido la marcha por respeto al muerto. La tierra empapada de sangre parecía ofrecerle al acero una ofrenda que nunca pidió. La noticia corrió más rápido que el humo del ferrocarril, y el pueblo entero despertó con el peso de la desgracia. El comisionario ejidal llegó con paso lento acompañado de 2 autoridades de Lerdo. Nadie hablaba más de lo necesario. Colocaron una manta blanca sobre el cuerpo, y cuando la tela cubrió el cuello cercenado, un escalofrío recorrió a los presentes. No era solo horror, era algo más, una sensación de haber violado un límite entre lo humano y lo sagrado. El ferrocarril se detuvo cerca como si observase la escena desde su inmensidad metálica. Las ruedas, aún tibias por el viaje, soltaron un gemido que resonó entre los cerros. El pueblo guardó silencio aquel día. Ni siquiera los niños se atrevieron a jugar cerca de las vías. La muerte había pasado por ahí y parecía haber dejado la puerta entreabierta. El entierro fue humilde, como era la vida del hombre que ahora despedía. Un ataúd de madera burda, una cruz clavada en el polvo y el cura del pueblo pronunciando las palabras que el viento se llevó demasiado pronto. Las mujeres cubrían su rostro con rebozos, los hombres miraban el suelo y las manos temblorosas del sepulturero dejaban caer la tierra sobre la caja una palada tras otra, hasta que el sonido hueco se perdió bajo la superficie. Nadie quiso mirar hacia las vías, solo el eco del tren que sonó en la distancia, como una plegaria mecánica, acompañó su último descanso. Pero el alma del ferrocarrilero, dicen, nunca aceptó quedarse bajo tierra. Esa noche, el rumor de los rieles volvió a escucharse, aunque ningún tren estaba por llegar. Porque esa misma noche, cuando el pueblo dormía y las luces se apagaban una a una, las vías parecieron despertar. El viento se deslizó sobre el metal como una melodía fúnebre, y quienes aún estaban despiertas juraron escuchar pasos pesados y regulares, acompañados de un silbido que no provenía de ninguna laguna. Entre el rumor de las piedras, una sombra avanzó tambaleante por los rieles, sin prisa, sin rumbo, como buscando algo que había perdido. Los perros aullaron, las ventanas se cerraron y la noche se volvió más fría que nunca. Algunos aseguran haberlo visto. Un cuerpo sin cabeza caminando hacia la estación, siguiendo una luz que ya no existe. Desde entonces, el silencio de Nazareno se quiebra de vez en cuando, con un sonido que no pertenece ya a este mundo. Dicen que en las noches más oscuras, cuando ni la luna se atreve a mirar, aparece el cuerpo sin cabeza del ferrocarrilero. Camina torpe, arrastrando los pies, dejando tras de sí huellas frescas sobre la grava. El viento hace bailar los jirones de su ropa y la sangre seca en su cuello brilla bajo la luz mortecina del farol que aún estuviera tibio. Su andar es errante, una búsqueda sin final. Algunos dicen que camina buscando la fiesta que perdió,
Otros juran que sigue cumpliendo el deber que la muerte no logró quitarle. Y en esas madrugadas sin estrellas, su sombra se confunde con las vías hasta que uno comprende que lo que camina no es su nombre, sino lo que quedó de él. En su mano derecha lleva su propia cabeza, la sostiene por el cabello como si temiera perderla de nuevo. Los ojos abiertos e inmóviles emiten un resplandor rojo enfermizo, como carbones encendidos en la oscuridad. Dicen que ese brillo no solo ilumina, devora. Quien lo mira de frente siente que el tiempo se detiene, el corazón late más lento y el cuerpo se paraliza. El alma confundida parece querer salir del pecho para seguirlo en su eterno camino. El aire se llena de un olor metálico, una mezcla de óxido, humo y sangre antigua. Y mientras su sombra se alarga entre los durmientes, la noche se vuelve infinita. Y cuando alguien lo ve, nunca vuelve a dormir igual. Un anciano mencionó: yo lo vi una noche. Venía de la estación y allí estaba caminando sin cabeza, con la suya en la mano. Sus ojos me miraron y sentí que me arrancaban el alma. Nunca volví a pasar por esas vías después de la medianoche. Desde entonces, el pueblo recuerda ese testimonio como la advertencia que ningún libro puede contener. Quien lo ve, o huye, o despierta al amanecer con los ojos abiertos mirando al vacío, como si parte de su espíritu hubiera tomado otro tren. Y así, entre relatos susurrados y velas encendidas, el mito del hombre sin cabeza se convirtió en la voz del miedo, la que aún viaja con cada silbido del ferrocarril. Durango, tierra de montañas y leyendas, guarda entre sus rieles oxidados la memoria de un hombre que perdió la cabeza y que jamás volvió a encontrar la paz. Cada amanecer los primeros rayos del sol se reflejan en el metal como si la sangre aún estuviera ahí, marcado el lugar exacto donde comenzó la maldición. Y en Nazareno, cuando el viento sopla con dirección a la estación, algunos juran escuchar el eco de sus pasos, seguido de una risa breve, ahogada por el silbido de un tren que ya no existe. Así, noche tras noche, el ferrocarrilero sin descanso sigue su camino, esperando quizás que alguien se atreva a mirarlo a los ojos y le devuelva el descanso que la muerte le negó. El amanecer cubre el valle y la historia del hombre sin cabeza se pierde una vez más entre el polvo y la memoria. Y antes de que el eco de esta historia se pierda entre los rieles del olvido, quiero recordarte que el narrador de historias continúa su viaje cada lunes, trayendo nuevas leyendas, misterios y voces que habitan entre la fe y el miedo. Síguenos a través de nuestra página oficial de Facebook, donde podrás conocer los próximos estrenos, ver los avances y enviar tus propias historias para que cobren vida aquí, en este espacio donde las sombras tienen voz. Si nos escuchas desde Spotify, recuerda que también tenemos la versión en video disponible directamente en la plataforma. Y si prefieres ver la historia completa con imágenes y ambientación, te invito a suscribirte a nuestro canal de YouTube, activar la campanita de notificaciones para no perderte ningún nuevo episodio. Estamos también en iVoox, Amazon Music, Castbox, Apple Podcast y en todas las plataformas donde habita el misterio. Suscríbete en la que más te guste y acompáñanos en este viaje donde lo imposible y lo real caminan juntos. Recuerda, cada historia es un eco del pasado y algunas, como la de esta noche, siguen caminando entre nosotros. Yo soy el narrador de historias y te deseo buenas noches.